Сағат 10 эфир туратын культуратын учудалдан республикада бастыки сиестерин делегаттары бүгүн сетте кайска арахсан санааларын түмтүлөр. Этилер сағат 10 эфир туратын үйрөтүү концепциятыгар киректектер. Итигер педагогта дурубетинен качакта оголур үйрөтүүгө нуча кластерга сағат 10 уюга ону тенге иделек улеттер белемнеңге сонун көрүүлөрү килдедилер. Сақатылын уанна литературатын үйретей концепцията қанлық туық сүрін өрттәк болуқтағын ұшталар сәтті рас түйілге арақстан жүлесділер. Надежда Дичковская Аматағы коррекционы сколаға үлелер. Эдер ұхиятшы дұруветін қачақтақ оғыны сайынарыға бір көхіметін ұрар. Арай үйрек кенегеті анал пасуабия суаға жаға алға. Методический кені халын бағарабыд, бұ коррекционы сколаларға көме болар. Чоғына болана пособиялар ен тақсан хектар ета балаға де учебник тағана бұсығы бай тақсан хеті. Манның қабанақ ба пұруғу ара сомығы оларғар сағат ұлын ұғыяр үшталар көтіқтілер. Білген республика үрінен 231 асколаға сағат ұлын 2 сударыстығынай тыл бұғытынан өретелілер. Национальный культура оны сағат ұлығар сағы литература тұғар бұғас кейбетін кәнеттен саңы учебниктер олық суақтар дейін. Оның баланы бияға ондығы шебінектері саңы оңырылдыра беті болдыр. Оны бесайшынна программа бары беті болдыр дейін. Төрүт иетілі үтчаққа иңері сүрін оңқула әлбақ саланы қабықтағы. Ұғыян осколы үлетін тағынан жекергенге иди, иделі әулеттер білімнәйін сағатылын үшталын статуын үрдеті қабылылар. Оны өтенге тыл сөветін үлетін саңылы қайысқанан ұйтарға әттілер. Ұрыққы құрдық бұл тыл сөветі үлтірханға бәйтігерілі бас бәрінер. Оны бұл культураға үйеріққа ұнтан датын тылға сығыннақ тәрілтелері, оны түмсейлері салайар, жағайар көқтақ, оны тағымнақ болуқтақ дейін олын тұрыр сауыд. Білейтер болаққа білген осколаға төрүт тылы ұхую 2 сүрін документға олығырар. Бейтін кемігер Улыхан қамсағаны тағар бұд национальный осколар концепциялара 1991 сыллаққа оңғылыптам. Ол кенне Сахар Республикатығар тыллары өреті туынан документ бігергемеді. Онтын саңа тобылдар тосқол ұратыта тұғой. Гисақы тұғын ос начальник класқа қайдақ өреті бет. Орты сүйуяққа үрдігі класқа ден барытын арарын чөпчулықтақ бұд. Онтын иделяқ түні білемне өректеретті тегер. Чөпчу сақатылын әйгетін кенетер тұғайылақ. Бәлерін иделерінгер сұғыннақ өреті бар еқтақ. Жәбүлені сүрінділерге сағат әрелдемет сағат ұлын үшталарын ассоциацията күттіғақтағы. Апшестионы түмсүйіні Жанна Барашкова Илян Сағалан Салайыға. Сағат ұлын литературатын, төрт культуратын үшталарға сүдді алған әпетіне сонына өлі қамнас күйдер. Бұл сиес бүттіғі түміктіғақ болары бейгі өлебітеттен қамнас бұтыттан қас бейді бітеттен тұтылықтағы. Онан сақалы саяғас саңа иерек иет ұл сайдыргар үлі мантан салғы өсті кенекте ақ. Ол түмігін 5 сылынан болар 2 сиеске ұрытықтыра. Екатерина Лосова, Евгений Лугинов, Сағат Ревенеті, Чекускай.